Mesdames, Messieurs, bienvenue. Dans ce journal, nous allons parler du projet Énergie à Tsévié. Ce 1er février, la KfW a lancé un nouveau sondage par SMS qui porte sur la contribution de la population à la construction du nouveau marché de Tsévié. La participation citoyenne aux affaires de la cité facilite le développement durable. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Mesdames et messieurs, encore une fois bienvenue. Voici le développement des titres du journal. La coordination technique du programme d'appui à la décentralisation a lancé ce 1er février le sondage par SMS pour recueillir l'avis de la population sur la construction du nouveau marché de Tsévié. Les précisions avec Madame Gameti Yawa Edem, experte de la KfW à Tsévié. Ce sondage, c'est important pour amener toute la population, d'un côté, à être informée sur le niveau atteint par le PAD à Tsévié et aussi pour solliciter leurs suggestions, leurs propositions en matière de construction du marché de Tsévié. Le thème du sondage, c'est la contribution de la population à la construction du nouveau marché à Tsévié. C'est ouvert à toute la population de la commune de Tsévié, qu'on soit fonctionnaires, commerçants, artisans. Nous devons tous participer pour apporter notre pierre à la construction du nouveau marché. Comment le faire? Il suffit d'envoyer le mot marché. On peut l'écrire n'importe comment, c'est-à-dire avec ou sans accent, en majuscule ou en minuscule, et on l'envoie au numéro 2550. Alors, il y a une série de questions qui vont nous venir sur notre téléphone portable et à ces questions, nous devons envoyer des réponses jusqu'à recevoir un mot de remerciement. Alors, nous saurons que nous avons fini le sondage. La participation au sondage par SMS sur la construction du nouveau marché de Tsévié est simple et gratuite. Il suffit d'envoyer le mot marché majuscule ou minuscule au numéro 2550. Les plans des infrastructures du marché sont déjà disponibles, mais les avis de la population à travers ce sondage vont permettre de les améliorer. Pour le moment, seuls les abonnés Togocel peuvent participer au sondage. Je voudrais rassurer la population de Tsévié que les tractations sont en cours avec Moov pour que aussi bien Togocel que Moov puissent participer au sondage. Nous nous efforçons de rester dans les 4 jours justement pour que les propositions que la population va faire soient prises en compte au niveau de ces plans parce qu'il y a les autres étapes. Avant qu'on puisse lancer les travaux, il faut qu'on puisse recueillir ces propositions de la population. Je voudrais inviter toute la population de Tsévié, qui que nous soyons, à participer à ce sondage en envoyant ce mot marché au 2550 et en exprimant clairement ce que nous voulons pour que le marché de Tsévié soit un marché moderne et un exemple dans tout le Togo. Gameti Yawa Edem, experte auprès de la commune de Tsévié sur le programme d'appui à la décentralisation. C'est pour favoriser l'implication citoyenne aux actions en cours dans nos villes pour leur développement durable que plusieurs programmes s'exécutent depuis la reprise de la coopération allemande avec le Togo. Le ProSport, le ProCiv, le ProDra, le ProFopej, le PAD et le ProDeg sont les différents programmes mis en œuvre dans les villes pilotes Tsévié, Kpalimé et Sokodé. L'objectif du ProDeg est de promouvoir la bonne gouvernance en tant que contribution à la mise en œuvre de la décentralisation au Togo. À ce niveau, la population est appelée à contribuer. Roland Aoumé, conseiller technique national du ProDeg de la coopération allemande à Tsévié. Ce que nous demandons, c'est que chaque entité de la population de Tsévié se pose la question de savoir qu'est-ce que je peux faire pour améliorer mes conditions de vie, pour aider la mairie à améliorer, à conduire les actions de développement au niveau local. Donc chacun doit jouer sa partition maintenant. C'est vrai que nous ne sommes pas en plein dans le processus de décentralisation comme on le veut, mais il faut qu'on commence par apprendre avant que les choses sérieuses ne commencent. Si on peut le dire, c'est un peu le chauffement qu'on est en train de faire, c'est l'entraînement. Quand le match va commencer, ce n'est pas à ce moment-là qu'on va commencer par faire l'entraînement, non. Nous sommes en train de nous apprêter pour affronter la décentralisation. Parce que ce soit la délégation spéciale ou que ce soit les élus, les choses ne changent pas. Aujourd'hui, on dit que c'est la délégation spéciale et qu'on est en retrait. Même si c'est la délégation spéciale, c'est les gens qui nous gèrent et ils ont besoin de nous pour bien gérer. On doit toujours être vigilant, on doit toujours les accompagner. J'ai toujours l'habitude de dire que ce qu'on demande de la population, c'est trois choses. Élire ceux qui vont nous diriger. Maintenant qu'on n'a pas cette possibilité de les élire et qu'on a les délégations déjà nommées, on doit travailler avec eux. Et quand les gens sont là, ceux qui doivent nous diriger, on doit leur donner les moyens de travailler pour nous. Et si on leur donne les moyens, on doit les suivre, on doit les contrôler pour qu'ils fassent bon usage des moyens que nous mettons à leur disposition. C'est l'essentiel des missions ou bien des prérogatives de la population. Nous allons toujours continuer par le faire et nous allons toujours travailler avec la mairie pour que la mairie améliore sa communication envers la population. Roland Aoumé, conseiller technique national du PRODEC de la coopération allemande à Tsévié. La Voix du Zion. Le programme de promotion d'énergie pour le développement a été lancé le 26 janvier dernier à Tsévié. Objectif, faciliter l'accès durable des populations aux services essentiels de la commune de Tsévié et ses environs à travers l'efficacité énergétique. Le projet va durer 3 ans et s'élève à 625 688 750 francs CFA, soit 955 250 euros. La subvention de l'Union européenne est de 500 551 000 francs CFA, soit 764 200 euros, soit 80%, et la contribution de la commune de Tsévié et autres partenaires est de 125 137 750 francs CFA, soit 191 050 euros, soit 20%. Les précisions avec Michel Hundio, chef service planification de la mairie de Tsévié. Le programme PPED fait partie de la Convention des maires pour l'Afrique subsaharienne. C'est sept villes qui sont retenues dans le cadre de ce programme financé par l'Union européenne, dont la ville de Tsévié. Ce programme va nous permettre d'installer des kits solaires dans les ménages à Tsévié, également distribuer des foyers améliorés et installer des panneaux solaires dans la ville et acheter deux bus pour le transport Tsévié-Lomé. Ce programme vient résoudre les problèmes liés aux baisses de tension, à la coupure régulière de courant électrique et favoriser le déplacement des étudiants et fonctionnaires sur Lomé. C'est également un point fort de l'économie locale. Lorsqu'on parle de l'accès durable à l'énergie, ça facilite les activités économiques. Le projet va faire le transport entre Tsévié et Lomé, par exemple, sur le volet bus. Aujourd'hui, on sait qu'il y a beaucoup de fonctionnaires qui quittent la ville de Tsévié pour aller à Lomé. Donc cet aspect, ça va faciliter le déplacement de ces fonctionnaires-là, des populations de la ville de Tsévié et de ses environs. Sur le projet, il y aura une distribution de foyers améliorés. On aura deux types de foyers. Il y a un type qu'on appelle le foyer Assoutan et il y a un autre type qu'on appelle le type népalais. Donc ça va favoriser la gestion rationnelle de la biomasse énergie. Un comité va veiller à la bonne marche du programme d'énergie pour le développement. Le projet a déjà démarré. Le contrat de subvention est signé le 19 décembre passé. C'est un projet de 3 ans, 2017 à 2019. Dans le projet, il y a un comité de pilotage composé de plusieurs structures. Mais il y a également une structure technique d'exécution du projet et un comité de suivi du projet. Donc c'est les trois structures qui vont piloter sur la durée de 3 ans les activités du projet. Michel Hundio, chef service planification de la mairie de Tsévié. Les premières pluies ont été enregistrées dans certaines localités du pays. Les agriculteurs s'apprêtent pour reprendre le chemin des champs. Semer ou attendre sont parfois les questions que se posent certains producteurs. Écoutons les points de vue de M. Agbalenyo Kokou, responsable de l'ONG Agide. Mon premier conseil envers les producteurs, c'est de ne pas se presser avec ces premières pluies. Il y a de cela 2 semaines, un paysan m'a appelé qu'il a plu deux fois chez lui. Il voudrait savoir s'il peut semer l'arachide. Je lui ai dit non. Que ces pluies-là vont le tromper. Il va semer et puis après les pluies vont se retirer. Il va se plaindre après qu'il a semé et n'a pas plu. Ce n'est pas toute pluie qu'on sème. Je conseille aux producteurs de laisser ces pluies-là arroser les herbes pour que les herbes profitent pour fixer de nouveaux sels minéraux dans le sol. Les herbes vont bien grandir, vont bien verdir. Ces sels minéraux qui montent dans les feuilles, c'est ces sels minéraux que leur maïs va utiliser plus tard. Donc il faut qu'on laisse les herbes grandir bien. Je conseille aux producteurs de laisser le mois de janvier, le mois de février passer. En mars, ils vont désherber. Selon le responsable de l'ONG Agide, il y a un moment pour semer et attendre des récoltes sans inquiétude. Je conseille de semer dans les pluies de fin mars, début avril. Quand il sème en cette période, le maïs sera en fleur en fin mai, début juin. Donc quand le maïs arrive en fleur à ce temps-là, il pleut obligatoirement quelle que soit la saison. Vous savez qu'il y a toujours une forte sécheresse en mai, de 2 semaines à 3 semaines. Quand leur maïs arrive en fleur et la sécheresse là arrive, c'est fini. Ils vont perdre leur champ. Donc, moi, l'expérience que j'ai eue avec mes essais sur les années antérieures, je suis arrivé à la vérité que entre la dernière semaine de mai jusqu'à la première semaine de juin, il pleut toujours. Et les pluies se suivent après, jusqu'à fin juin, avant qu'on ne parle encore d'une petite sécheresse. Donc si pendant ce temps-là, votre maïs arrive en fleur, dernière semaine de mai ou première semaine de juin, vous avez l'assurance de réussir votre champ. Donc, mes amis les producteurs qui ne se pressent pas. Il n'y a pas de règle sans exception. Les producteurs peuvent semer dès maintenant sur des sols exceptionnels. Exceptionnellement, pour ceux qui sont dans les bas-fonds inondables, eux ils peuvent semer en février ou en mars selon les pluies. Mais avant de semer, ils n'ont qu'à faire le test d'efficacité de la pluie qui est tombée. Comment nos parents faisaient ça? Ils enfoncent la manche du coucou dans le sol. Si la manche disparaît, ça veut dire que la pluie est suffisamment forte. S'ils sèment dans ces conditions, le maïs peut faire 6 semaines à 8 semaines sans pluie. Donc, même s'il ne pleut pas, après, il est sûr que son maïs va résister jusqu'à ce qu'une autre pluie vienne encore. Là, il ne va pas perdre. Mais si c'est sur les sols ordinaires, je l'assure, vous allez perdre votre culture. Agbalenyo Kokou, responsable de l'ONG Agide. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Denis Gossou, réalisation Charlotte Tomfaya et Gaëtan Amouzou. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tchevie Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zion. Radio Horizon du Zion, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe etoɖola veviwo mixɔ miaƒe egbedonamewo le teƒe sia teƒe yi ke mie ele. Ɣeyiɣi nyuitɔ ne mia ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Charlotte Tom Fire ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖiblo Sylvain woe atsɔ wo ana mi. Míase nyatakakawo. KFW de alɔmekaƒomɔvi wɔna aɖe etome le Tsevie to pad ɖoɖoa dzi. Le wɔna mea, míaxɔ aƒetɔ Philip Tɔgbe, Horizon nyakaka dɔwɔƒea dzikpɔla, wòaɖe nu me ku ɖe ƒe 2006 ƒe edɔ ɖoɖowo ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. KFW ƒe alɔmekaƒomɔvi wɔna si wòde tome to pad ɖoɖoa dzi ku ɖe tsevie si yeye tutu nyawo ŋua dze egɔme ƒe ɣleti evelia ƒe ŋkeke gbãtɔa dzi le tsevie. Wɔna sia si awu nu le ƒe ɣleti velia ƒe ŋkeke enea gbe ana mɔnukpɔkpɔ tsevietɔwo be woaɖo aɖaŋu to alɔmekaƒomɔvi nuŋɔŋlɔ me ku ɖe tsevie si dɔ wɔwɔ ŋu. Aƒenɔ Gameti Yawa, pad ɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, ɖe nume ku ɖe wɔna ƒe vevienyenye ŋu. Mídi be tsevievi ame sia ame nede nu asitutu be nya me. Woaɖe ebe susu ɖe go le yi ke wòdi be asia nenɔ ɖo hafi ne woabu tsevi be asia nye be nye asi ɖeka. Eyi woasɔ ɖo kpɔɖeŋu le Togo bliboa mi dzi be Tieviviwo ne ɖe nene be aɖaŋu ɖe ko. Le aƒenɔ gameti ƒe numeɖeɖe nu la, wɔna nye ŋkeke ene ko elabe ne edzidzi akpa ahe edɔwo ɖe megbe. Mi kpɔe be ŋkeke ame enea sãtɔ mi wɔa eyi ede ŋkeke amewo gake eya lekea mi di be ne woate atsɔ nya yiwo mi gblɔ to míaƒe kaƒomɔviwo dzi de dɔwɔwɔ mea, ne didi akpa ke ma egale edɔwo he ɖe megbe eye wònye be ehiã be edɔwo nesɔ kabakaba ye woasɔ míaƒe aɖaŋuwo asɔ do dɔwɔwɔ me ta ye mi be nenye ŋkeke ame ene. Ale be míɖe kuku na Tsevieviwo, ame sia ame yi ne le Tsevia be nede nu nene be numekukua me. Enu yi ne le dɔme nea, ne ɖe ɖe go, susu yi ne le sia, ne ɖe ɖe go be ne woate atu asi dze mí ɖe Tsevia na mí. Míaɖo ŋui na dumeviwo be hena gomekpɔkpɔ le wɔna me la, woaŋlɔ marché ɖo ɖa kaƒodzesi 50 50 dzi femaxee hena biabiawo xɔxɔ. Radio Horizon nyakaka dɔwɔƒea edze eƒe 2006 dɔwo gɔme le ƒe ɣleti velia ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi. Esia tae míaxɔ aƒetɔ Philip Tɔgbe, Horizon nyakaka dɔwɔƒea dzi kpɔla, wòaƒo nu na mí ku ɖe edɔ ɖoɖoawo ŋu. Aƒetɔ Philip Tɔgbe, míenya be wòe nye Radio Horizon nyakaka dɔwɔƒea dzi kpɔla. Aleke eƒe 2006 ƒe edɔɖoɖowo ayi ɖo? Ƒea mea mi gblɔe abe leke mi ɖe gbeƒã va yi hã xoxo be anye eƒe ɖe yi ke anye dzesidede ƒe eƒe le míaƒe nutoa me. Mi gblɔe Fransegbe be année de l'impact. Egɔme be míaƒe nutoa me be ŋgɔgbe dede ƒe nyawoa, ame sia ame ɖo la de dzesi be edɔ yi ke wɔm míaƒe habɔbɔ le AHD Togo kple Radio Horizon lea, ele nane wɔm ɖe míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo me. Ame sia ame ɖo la do dzesi. Ne nutoa me le ŋkɔ yim ma, ke mía ame yiwo keke le nutoa mea, míawoe le ŋkɔ yim. Ye na be ame sia ame la do dzesi le eɖokui me be radioa ele nane wɔm le yiƒe agbe me. Ye nya yiwo kpata wole gbɔgblɔ radio dzia, yi kɔ wɔ dɔ eye wòna be yi te yi de ŋgɔ. Ke ku ɖe eya ŋutia hafi ɖeke ƒe nu la va edɔdeasi yi ke kpɔ ŋkume ne nyakakadɔwɔƒe xoxowo ye míenya woa, eye me ko míegba le nɔnɔ ge. Abe nananyanyawo, toƒoɖonyawo, tutuɖonana kple nukokodoname. Mía aga ana be le eyi ke míewɔna hã nye míaƒe nyenye kple dzedzewo dodo ɖe ŋgɔa, míaga ate egbe ɖe leke ƒe enuawo dzi. Ye leke míagblɔe nɛ be ale yi ke míaƒe todzinɔlawo, amewo yiwo katã wonya le ziɔ ŋutɔ, amewo le didi be edua neyi ŋkɔ ye didi ƒe nyasemɔ be teƒe nɔnɔ le du ƒe ŋgɔyiyia, efiɔ be míɖo la aʋu agbo. Eye abe Radio Horizon yi ke nye radio communautaire haho dukɔa ƒe nyasemɔa, edze be ame sia ame ɖo la kpɔ gome le eme. Ye na be eƒe ya mɔnukpɔkpɔ ɖe ya ava be ame sia ame ne wòate ŋu ate ŋu azã radioa ne wòate ŋu aɖe evi nɛ. Kɔa tsã míekpɔna be nuɖewo li mí mete ŋu wɔnɛ o, mí meɖe mɔ ɖe wo ŋuti tutu oa, mí le asi trɔ gbe ɖe eŋuti eye wo katã tso leke todzinɔlawo kple míabe kpeɖeŋutɔ vovo yiwo katã be susu yiwo ke ɖe ne mí leke míate wɔe ne ba te ŋu anyoa. Kpeɖeŋutɔ kawo dzie miele kakam ɖo hena edɔawo wɔwɔ? Kpeɖeŋutɔ gbãtɔa ye nye todzinɔlawo elabe mí mate ŋu abe míayi ŋkɔ awɔ nua ne ba nyo ne mí meka ɖe mía ŋutɔ mía ɖokuiwo dzi o. Ye mía ame yiwo ke le dɔ le teƒe ya gbã mí ka ɖe mía ɖokui be mí le ya wɔe. Eye ame yiwo ke mí le wɔ na woawoe nye todzinɔlawo zɔ nutomɔtɔwo katã ne míagblɔe fia kokoko aƒugonutoa me le Togo nyigba dzi elabe wole mía ŋkɔ si le ŋɔtsɛ akpali me Benin me. Ame yiwo ke nya ka gbã woawoe le nye zɔ nutomɔtɔwo. Ke kɔ ɖe aƒugo nutoa me. Ame mɔwoe dzi míle kaka ɖo gbã, elabe enya yiwo katã gblɔ gbe mílea, eku ɖe woa ŋuti eye woabe hahɛwo katã woawo la kɔ ɖo ɖa mí, ale be míate ŋu akpɔ be leke míate ŋu trɔ asi ɖe wo ŋuti. Ame yiwo katã míakpe va va ƒo nu ƒu le emɔa dzia, ame sia ame ɖo la tsɔ evi ɖe léle eme. Kɔ ne míele leke wɔe mía ŋutɔ míenya be nusu mía sia ye míate ŋu ado dzesi be enu ya ele fi ya míayi míavae tsɔe. Ɖe miele susu wɔm ɖe mɔnukpɔkpɔ yeye tsɔtsɔ na dukɔa kple hatsotso nɔɖokuisiwoa? Ke eku ɖe eya ŋutia, tsã mɔnukpɔkpɔ ɖewo meli o. Ne míaƒo nu ƒo fia ku ɖe lãmesẽ ƒe nya ŋutia, mímete wɔ mɔnukpɔkpɔ ge ɖe míaƒe dukɔa me. Ade dzesi be mía tɔgbuiwo be mɔnu yiwo ke tona xe dana dɔa, ele egbe. Vɔa ewɔ abe mí da ati ɖe eŋuti viɖe vɔ dzo kplɔ yevowo be edɔ dzadzraɖo. Ke ƒea mea, mí le yevotɔwo ɖe be ɖe ego hafi míagatrɔ yi agba ku nu ma kpɔ bena ɖe leke mía tɔgbuiwo hã wɔ na dana edɔ. Ele abe edɔ ɖewo le fia ne le ayi kɔdzia woawɔe nɔ kaka ela glo. Vɔa e tɔgbuiwo be ama ye ko la tsaka kpoa ne nezã leke ƒe nua le ate ŋu akpɔ hayahaya. Eƒe yiwo ke va yia mí medona dzesi leke ƒe nuɔ vɔ eƒe ya mea míele mɔnu ʋu gbe be ame yiwo ke wɔna leke ƒe edɔwo nya amawoa woaxɔ woate kpɔ wɔ mɔnu ƒoƒo ate va fiɔ nu le emɔa dzi ale be amewo ase ɖo agbenɔnɔ ɖo le yi ke míate ŋu anɔ vɔa ɖɔkita yiwo ke va nɔ mete dona dzesi gblɔ ne míƒe vɔa ele míaƒe tɔgbe tɔgbe be nuwo me nyuie yiwo ke le mea míana mɔnukpɔkpɔ ame yiwo ke ɖu tu ne leke ƒe nua woaxa azɔa woate ŋu va ƒo nu ƒu ale be míate ŋu trɔ aɖe míaƒe enuwo ɖe ego. Míegale mɔnukpɔkpɔ hã na be ame yiwo katã ko na be tutu ɖo habɔbɔwo li. Eɖewo lia womete ŋu gogona radio ke mɔnukpɔkpɔ mi ate ɖe woaxɔ ŋuti woava. Ke leke ƒe nuwo katã eye nye emɔnu yi ke míele kpɔkpɔ be ne ame sia ame tsɔ tɔ va ye míʋu radioa, mítsɔ radioa na dzoa, ame sia ame la zã radioa akɔ wɔ be nu ko ame ka dzi be Fi yi ke mídi be míayia, míate ŋu ayi leke ƒe teƒea eye leke radioa la ge ɖe ame sia ame ƒe agbe me ne míate nɔ dzu ne míaƒe ŋgɔgbedede ne ziɔ nutoa mea, míate ake ɖe eŋuti. Emɔa nye kakaɖedzi yi ke le mía me vavã hafi míakpɔ dua godo ne míava di ŋɖe le afi ɖe míagba va di. Ɖe miaƒe dɔwɔlawo le gbesɔsɔ aɖe zɔ abe ale si miedia? Ame sia ame sɔgbe le klalo. Ye na be wetri gbãtɔa mía katã míva gbɔ ɖe eme viɖe be míatrɔ xɔ ŋusẽ ale be ne míate ŋu azɔ. Míele klalo míawɔ dɔa, meka dzi be todzinɔlawo ŋutɔ la tsɔ ŋku la kpɔe eye mía dɔwɔlawo kple mía dometɔ ɖe sia mísɔ be mía awɔe. Eye mía ŋutɔ míele susuwo ɖem zi ɖeka be leke míate ŋu anɔ ŋusẽ dom mía nɔnɔewo le edɔa me ne edɔa ne wòate ŋu ayi ɖe ŋgɔa. Míele susuwo bu ɖe eŋuti eme ka dzi be la va. Leke egbea ame sia ame alo ŋkeke yɔ me ame sia ame yi ke mítrɔ gbɔ va ne míatrɔ tɔ dɔa dzia, ame sia ame le nu ko le dzidzɔ kpɔ, ame sia ame trɔ amɔ lɔ goto na amɔ nyonyo, ŋkuvi le keklẽ na amɔa. Mífiɔ be enuwo le nyonyo gbe eye mí la akpɔ eta na wo katã. Radio Horizon le eƒe ƒe bla evea me. Le eƒe bla eve me ɖe, dukɔa de dzesi Radio Horizon le eƒe agbe mea? Ame sia ame le de dze esi elabe fia mía kpata yi ke le dɔ le fiya kloea, ne míto mɔ dzi va le ya, amewo gba te yɔna mía me ŋkɔ le ko. Ne wole trɔ zi ɖeka koa, la se Radio Horizon. Afi le to fi leke HD to, ne to fia Radio Horizon. Efiɔ be ame sia ame nya be gbã radioa ele, ele dɔ wɔm. Evelia nye be amewo be ne míele ɖoɖo ɖo wɔm le mɔa dzi zi ɖeka gblɔ be amewo ne yɔ alo woaɖo ɖo ŋuti alekea, leke amewo ƒuna du yɔna, wonɔnɔ yɔyɔ kaka ne wokpa emission hã, wogakpɔtɔ nɔnɔ yɔ ma. Efiɔ be ame sia ame nya be ŋɖe le dzɔdzɔm. Ye wode dzesi leke ƒe nua. Eye míagakpɔ le akpa bu leke amewo vana dɔa me ɖo. Ebe yewo dzi be woagblɔ nya leke, yewo dzi be yewoaɖe gbeƒã ya, nuɖewo gblɔ nyitsɔ lekea yewo mese nyuie ɖo, ye ŋuti yewo va ɖo be yewoagba va biɔ nu mea. Ke mefia be ame sia ame do dzesi azɔ be leke ƒe enua eva me. Eye nu yi ke míagblɔ nye bena radioa ele abe ɖetugbui ene. Eye ne ɖetugbui le aƒeme na mi, ele ɖevi fem le tsitsi kaka va xɔ ƒe blaevea, leke wònyina ɖoa, míekpɔnɛ be enɔnɔ be le ne ɖokui, enɔ dzadzraɖo kabakaba eye wòva trɔ zuna enu yi ke Mawu wɔ ni enu nyuie ye ŋku ɖe sia ɖe dzina be yeakpɔa. Enyina ye nyina didi ɖe ne dukɔa me vi alo ame sia ame le dukɔa me be ne leke be ɖetugbia ne va te ŋu age ɖe yewoƒe aƒe me. Gbã etso ƒe afɔɖeɖewo, etso ƒe tugbedzedze, eƒe amebubu, leke ƒe nuwo katã meka dzi be ele mía me abe leke dukɔa katã le mía xɔ ame sia ame le mía yome gbea. Meka dzi be Radio Horizon nye ɖetugbui ma yi ke ɖo eƒe blave vɔ ye ame sia ame tsɔ ŋku kplɔe ɖo. Ame sia ame le didi be enu nyui yi ke le leke be ɖetugbui ma mea ne wòate ŋu age ɖe yeƒe aƒe me alo ba ge ɖe yeƒe agbe me ye na be mía katã míeka ɖe edzi be wole yome na mí eye afɔ yi ke ɖem mílea, ne gblẽa, woƒona to ɖo na mí kaba, A, mígba yi fi yɔ, míwɔ ya lekea ko ame ka dzi be ame sia ame le didi be leke be ɖetugbia ne wòate ŋu anyo wòaɖe ŋkɔ ne yewoƒe dukɔa. Ke Aƒetɔ Tɔgbe Philip, míede akpe na wò ɖe wò numeɖeɖeawo ŋu. Ƒe ɣleti gbãtɔ si míede megbe ƒe ŋkeke wui enealia, MOVEN, nufialawo ƒe habɔbɔ si kpea ɖe sukuviwo ƒe nusɔsrɔ̃nyawo ŋu wɔ numeɖeɖe gododo aɖe le Agbeluve le Ziɔ nutoa me. Aƒetɔ Tɔɖenyɔ Yawovi, hatsotsoa ƒe zimenɔla ɖe nume ku ɖe eha ƒe dzɔdzɔ ŋu. MOVEN, Mouvement des Enseignants Novateurs, hatsotso ɖe ke nyi tsitsawo tɔ be yewo la dze agba akpe ɖe ɖeviwo ŋuti to mɔnu vovovowo be nu kewo dza srɔ̃ le sukulua ba nyi nusɔsrɔ̃ adodoe tso wo ŋutɔwo gbɔ. Ɖo ame ke la srɔ̃ nua menye tsitsa o, vɔ ame ke srɔ̃na nua nye sukuluvi. Leke míawɔ ne nu ke ba nya ba so ye ŋutɔ gbɔa, enua ŋutie MOVEN le wɔ dɔ so. Ƒe 1890 me ye ONG Aide Action kpe ɖe mía ŋuti mídze dɔa gɔme le Kara. Nu yi ne dzɔ ye wodo dzesi gama me nye be ne wowɔ dodokpɔa mía viwo gena sugbɔ. Geɖe hã wogbena sukulu elabe ba kple tɔwo wɔna tukaɖa. Eya ta wova kpɔ tsitsa kewo lɔ̃ faa be yewo la trɔ asi le woƒe nufiafia ŋu ne ɖeviawo nete ŋu wɔ dɔ nyuie ɖea, womia asi nenem ƒe amewo. Afi ma ye wona tutuɖo tsitsawo eye mídze nua gɔme be míakpe ɖe míaƒe viwo ŋuti. Heku ɖe dɔ si wowɔ le habɔbɔa me le ƒe siwo míede megbea, Aƒetɔ Tɔɖenyɔ gblɔ be. Míaƒe dɔwɔwɔa mína tutuɖo tsitsa geɖe. Tsitsa mawo le Kara nutomea, woawoe woɖe ɖewo va kaka va ɖo Tsevia. Mínana tutuɖo míaƒe tsitsa yiwo katã le míaƒe hatsotsoa me kaka yi ɖe Dapawo godzi. Míɖena míaƒe agbalẽ aɖe to míyɔnɛ be Novateur. Eye me nu siwo katã míwɔ kpɔ be nu kpe ɖe ɖeviwo ŋuti wosrɔ̃ nu nyuie ɖe, míkakɛnɛ ɖo agbalẽ ma me na ame geɖe nedze si nya be ale enua le yim. Míde ha kple ame yiwo wɔna míaƒe wɔna yawo na be ɖevia ŋutɔwo nenɔ zi me na nusɔsrɔ̃a. Le Afrika, míle kame me, Confédération Africaine des Mouvements d'Écoles Modernes, hatsotso yi ne kpe ɖe ɖeviwo ŋuti be woasrɔ̃ nu nyuie ɖea. Mígado ha kple dutatɔwo hã ale be míyina wo gbɔ loo alo wovana mía gbɔ. Eye eƒe yi ne va yia, míva nɔ eni ŋɔtsɛ ye mí organiser la RAEF. Mí katã Togo xɔwo ye míwɔe le ŋɔtsɛ le novembre 2015. Vɔ mígate ŋu kplɔ mía tɔ ɖewo hã yi RIDEF, eyae nyi xexea godoo ƒe akpa dzi le Benin. Mínɔ eni dogbo le juillet 2015. Míabe nu yiwo nyi míaƒe nu gã siwo míewɔ. Egaɖe nu me ku ɖe ƒe siwo gbɔna ƒe ɖoɖo siwo dem wole tome ku ɖe ɖeviwo ŋu. Eƒe siwo gbɔna mea, mídi be míagaɖe agbalẽ yiwo ana be ɖeviwo ate ŋu asrɔ̃ nu si mehiã be tsitsa kokokoe la nɔ ŋgɔ o. Míyɔna ɖe be fiche autocorrective. Ɖevia ŋutɔa ne sɔ nua ela wɔ dɔa eye ɖoɖo ŋutia hã le woma bu dzi ela yi sɔ yetɔa eye agbalẽ ma sɔ sɔ kple ŋutɔ tɔ. Kpɔ be ɖe ɖoɖo ŋuti aɖe ŋwɔe nyuie ɖea. Mígawɔna agbalẽvi aɖe yiwo míyɔna be petit livret pour enfants. Ɖeviawo ŋutɔwo be nya yiwo wogblɔ ne ŋdekea me míadze sukulu gɔmea, wogblɔna nu yiwo katã ne so sukulu gbɔna alo ewɔ aƒemedɔ ɖea ewu ela ka asi ŋuti ŋuti. Mítrɔ ŋlɔe nɛ eye míatsɔ do woma me ana ne woawɔ tata ɖewo bɔ ɖe eŋuti. Ɖevi ɖewo ŋutɔwo ŋlɔ nane wotsɔe va míaɖɔli nu yiwo menyo le eŋuti o aŋlɔe ɖo womavi ma me awɔ tatawo bɔ ɖe eŋuti aɖe fiɔ ɖeviawo be menye woanye xlẽla ɖeɖe o, wo ŋutɔ hã azu nuŋlɔla. Ɖo ne ava zu nuŋlɔla, agbalẽŋlɔla gãtɔa, gɔmedzedzea ye. Míagaku ɖe míaƒe tsitsa yiwo le míaƒe hatsotsoa mea, míana wo tutu ɖo ne nu yeye yiwo le vava ma, wotsã woagatɔ edzi. Mídi be míake ɖe ame bubuwo ŋuti hã ne míana wo tutu ɖo si míawo hã míewɔna ne wo hã ne woate ŋu ade asi dɔa me ne edɔa ne nya wɔwɔ na mí katã elabe ne mí sugbɔa edɔa afa na mí wu ne mí le kpuie lo. Esiae nye Aƒetɔ Tɔɖenyɔ Yawovi, Muven hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Tɔɖenyɔ ƒe enumeɖeɖe siawoe awu míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be KFW de alɔmekaƒomɔvi wɔna aɖe tome le Tsevie to pad ɖoɖoa dzi. Le wɔna mea, míexɔ aƒetɔ Philip Tɔgbe, Horizon nyakakadɔwɔƒea dzi ekpɔla, eɖe nu me na mí ku ɖe eƒe 2006 ƒe dɔ ɖoɖowo ŋu. Miate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔ le Facebook, Radio Horizon, La Voix du Zion, Monde Fertile edzi. Charlotte Mfaya ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple ameɖiɖo Sylvain woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Hafi míaklã dzo le mia gbɔa, míatsɔ lododo sia ana mi agblɔ be. Ada menɔa anyi klo ɖoa kuku o. Minɔ to dzi ne míabe wɔna bubuwo sese.